apabila suatu majlis atau program berlangsung di sekolah, ada kalanya cikgu-cikgu akan memainkan peranan dalam program tersebut dan dilantik sebagai AJK banner atau backdrop di sekolah. Apabila menerima lantikan AJK backdrop atau banner ini, apa yang bermain di pikiran? Mungkin yang bermain di pikiran pada waktu tersebut ialah untuk menempa banner di kedai printing dan minta kedai tersebut untuk buat desain berdasarkan program yang akan berlangsung di sekolah, ataupun cikgu tersebut pula yang akan buat desain sendiri berdasarkan kesesuaian tema majlis yang dianjurkan nanti. Kedua-dua cara tadi mungkin sering bermain di pikiran cikgu apabila menerima tugasan sebagai AJK banner di sekolah. Berdasarkan dua cara tadi, paling mudah untuk membuat banner ialah meminta kedai printing untuk buat desain, dan apabila sudah siap, cikgu akan tinggal ambil saja banner tersebut di kedai dan tampal di dewan ataupun di kawasan yang akan dipamerkan banner tersebut. Tapi risiko yang akan dihadapi oleh cikgu pula ialah desain yang dihasilkan oleh kedai tersebut tidak menarik, kedudukan logonya tidak betul, gambar yang digunakan tidak sesuai dengan tema majlis, dan ada setengah kedai printing akan mengenakan cas tambahan, yaitu upah untuk buat desain bagi banner yang dihasilkan. Kadang-kadang kedai ini dia akan minta upah dalam harga Rm30 ringgit hingga ke Rp60 berdasarkan kepada jenis desain yang dihasilkan lah. Bagi yang ada kemahiran pula, kemahiran di sini maksudnya ada kemahiran dalam editing Photoshop. Mungkin cikgu tersebut akan desain sendiri banner tersebut mengikut kehendak dalam majlis yang dianjurkan. Bagi yang ada sedikit kemahiran editing di Photoshop, tetapi dia masih tidak tahu bagaimana untuk memulakan proses membina banner tersebut dari awal. Jadi di sini saya sudah sediakan satu tutorial, langkah demi langkah untuk menghasilkan banner, di mana di dalam aplikasi Photoshop. Sesi tutorial ini saya akan mulakan daripada penyediaan tapak asas untuk membina banner, yaitu daripada penciptaan size banner yang dihasilkan sehinggalah banner tersebut siap sepenuhnya. Jadi jom ikuti tutorial saya kali ini. Bertemu kembali dalam siri tutorial yang dibawakan khas melalui channel saya, yaitu channel Cikgu. Bagi yang sedang menonton video ini, bolehlah untuk klik butang subscribe, like video ini, dan share video ini di mana-mana laman media sosial yang ada. Jika ada sebarang pertanyaan atau cadangan penambahbaikan untuk video ini dan video yang akan datang, bolehlah untuk komen di ruangan komen di bawah. Komen tuan-tuan dan puan-puan amatlah dialu-alukan. Kita kembali ke sesi tutorialnya. Sebelum kita buka aplikasi Photoshop, saya kena pahamkan dulu apa ya maksud banner atau backdrop. Secara kebiasaannya, banner ialah kain rentang yang mempunyai posisi melintang. Unit size yang biasa digunakan untuk banner ialah kaki persegi, yaitu satu kaki bersamaan dengan 12 inci.
Okay, size banner kebiasaannya dikira dalam formula lebar darab tinggi. Contohnya 10 kaki darab 4 kaki. Okay, banner yang sudah siap tadi bolehlah diantar di mana-mana kedai printing yang ada buat cetakan untuk banner. Okay, biasanya kedai printing ini akan mengenakan harga cetakan dengan dikira dalam kaki persegi. Okay, biasanya untuk satu kaki persegi ada kedai mengenakan harga bermula daripada Rm1 hingga ke Rm3 berdasarkan jenis cetakan dan kain canvas yang digunakan lah. Oke, itu harga yang biasa ditawarkan oleh kedai printing. Oke, ini adalah sedikit kepahaman mengenai banner tadi. Oke, mari kita mulakan untuk membina tapak asas dahulu untuk membuat banner. Oke, kita buka aplikasi Photoshop. Oke, di sini saya menggunakan aplikasi Photoshop versi CS6. Oke, saya sudah lama menggunakan versi ini dan sekarang ada versi yang terkini. Dia punya versi itu lebih kurang sama juga dengan versi yang saya gunakan ini. Oke, kita mulakan ya. Oke, pertama klik menu file di sini. Oke, klik menu file dan klik New di sini. Oke, di sini ada beberapa setting penting yang perlu ditetapkan dahulu sebelum ruangan kerja banner kita dihasilkan. Oke, setting yang penting di sini yang perlu dilihat yaitu pertama nama file. Oke, kemudian size banner. Oke, ada di sini. Size banner yang kita akan hasilkan ada di sini. Kemudian DPI. Oke, DPI saya akan terangkan apa itu maksud DPI. Oke, di sini DPI dia membawa maksud resolution sini ya. Kemudian dan terakhir jenis warna, color mode yang digunakan. Oke, pertama kita namakan dulu file yang dihasilkan. Oke, untuk tugasan kita kali ini saya akan buat banner mesyuarat agung PBJ sekolah. Jadi saya akan namakan file Photoshop tersebut dengan nama tadi itulah. Oke, nama filenya banner mesyuarat agung PBJ sekolah. Oke, tekan 1. Oke, ini nama banner yang saya akan hasilkan nanti. Oke, kemudian size banner. Oke, pertama kita akan setkan dulu ukuran size ini kepada unit inci. Oke, di sini saya sudah setkan pada unit inci. Oke, di sini kalau kita klik kepada butang menu nih, dia akan ada banyak lah. Dia ada pixel, inci, centimeter, milimeter, point, pikas dan kolom. Jadi di sini kita akan pilih inci. Oke, bila kita pilih inci di bawah ini dia akan ikut sama lah. Oke, kemudian kita kena dapatkan dahulu size banner yang hendak dihasilkan. Oke, contohnya size banner yang hendak dihasilkan pada mesyuarat tersebut ialah 8 kali 4 kaki persegi, yaitu size untuk scalping playwork. Oke, 8 kali 4 kaki persegi ini kita kena tukarkan dahulu kepada unit inci. Itu apabila kita ubah pada unit inci, oke, kita akan dapat size 96 kali 48 kaki inci persegi. Oke, angka 96 merujuk kepada lebar, yaitu width, dan 48 merujuk kepada tinggi, yaitu height. Jadi kita akan tulis 96 di sini dan juga 48 di sini. Oke, kemudian kita pilih kepada resolution. Oke, resolution ini biasanya disebut DPI. Oke, sebelum itu
apa itu maksud DPI? Oke, saya akan terangkan secara ringkas apa itu DPI. Oke, DPI itu merujuk kepada dots per inch, yaitu bilangan titik dakwat fisikal yang dicetak oleh mesin pencetak. Oke ya. Di sini apabila semakin besar DPI dipilih, semakin cantik titik dakwat yang dihasilkan apabila siap dicetak nanti. Oke, biasanya kedai printing tidak menggalakkan DPI yang terlalu tinggi digunakan dalam suatu desain banner. Oke, sebab mereka akan rugi di sana. Kenapa mereka rugi? Karena penggunaan dakwat yang banyak digunakan dalam satu banner yang di printing nantilah, yang akan dicetak nanti. Oke, biasanya kedai akan meminta DPI yang standar daripada 72 hingga 150. Oke, DPI yang besar juga ada risiko kepada size Photoshop yang dihasilkan. Oke, di mana size Photoshop itu tadi akan menjadi besar, dan ada kalanya suatu file Photoshop yang dihasilkan tersebut boleh mencapai sehingga 1 hingga 5 GB. Oke, itu apabila menggunakan DPI lingkungan DPI 200 hingga 300 lah. Jadi apabila kita buat desain dalam Photoshop, dia punya size memang akan mencapai 1 GB hingga 5 GB. Jadi dia akan mengambil ruangan storan yang besar, dan apabila kita buka file tersebut, kita punya Photoshop akan jadi lembab di situ. Apalagi kalau komputer kita jenis bukan high spec komputer, jadi dia akan menyebabkan komputer kita akan jadi lambat. Oke. Jadi biasanya untuk cetakan standar sebaik-baiknya dipilih antara julat 72 hingga 150 DPI saja. Oke, jadi project banner kita kali ini saya akan tetapkan DPI ini, resolution ini kepada 72. Oke. Saya biasa gunakan 72 hingga 100 saja, supaya senang file tersebut dihasilkan, dan kedai printing pun dia tidak akan minta ubah semula kita punya banner yang apabila kita hantar kepada pihak kedai. Oke. Dan yang terakhir, kita akan buat pemilihan color mode. Oke, ada dua format warna di sini yang akan selalu dipilih. Tapi kalau kita klik di sini color mode nya, dia ada bitmap, grayscale, RGB color, CMYK color, dan lab color. Oke, di sini kita pakai dua sahaja, yaitu RGB color dan juga CMYK color. Oke, saya terangkan dulu apa maksud kedua-dua color mode ini. Oke, RGB color, dia bermaksud red, green, dan blue, dan dia dikategorikan sebagai warna-warna tambahan. Manakala untuk CMYK pula, dia terdiri daripada 3 warna utama, yaitu cyan, magenta, dan yellow, dan tambahan warna satu yaitu black. Dia lebih kepada warna model penyerap. Jadi biasanya di sini saya lebih memilih untuk menggunakan mode warna CMYK color di sini. Untuk bit sini, untuk color mode, di sini biasanya dia akan bagi ada 4 pilihan, 1 bit, 8 bit, 16 bit, dan 32 bit. Di sini kita boleh pilih 8 ataupun 16 bit. Biasanya untuk menghasilkan Photoshop yang tajam, dia punya perincian, saya akan gunakan 16 bit lah. Untuk background ni kita biarkan di default. Itu saja setting yang kita akan gunakan untuk penghasilan tapak asas dahulu.
Oke, selesai kita sudah setting sini, kita klik oke. Oke, di sini kita dapat satu paparan untuk tapak asas untuk membuat kita punya project banner. Oke, jadi kita akan tamatkan sesi video kita untuk seri ini. Oke, kita akan sambung sesi tutorial ini untuk seri kedua, yaitu kita akan bina group layer untuk gambar background, oke, gambar utama, logo, dan yang terakhir ialah teks. Oke, bagi yang mengikuti video ini sehingga habis, saya ucapkan terima kasih. Tapi bagi yang belum lagi subscribe channel ini, oke, bolehlah tolong saya untuk subscribe channel ini. Oke, saya minta untuk like sekali video ini dan share video ini jika ia bermanfaat. Oke, sebarang komen di bawah juga amatlah dialu-alukan. Oke, kita berhenti dulu untuk sesi satu ini. Kita akan jumpa untuk sesi tutorial yang kedua. Oke, kita jumpa lagi. Bye bye.